Si te gustan los gatos, este pequeño te va a enamorar. Apareció en una colonia. Joven, confiado y con una dulzura increíble. Tenía una oreja estropeada, un resfriado fuerte, y heridas en la boca. Pero luchó, y salió adelante. Cuando parecía que todo iba mejor, empezó a toser. Una tos ronca que preocupa mucho. Hasta llegaron a pensar que podría ser un pólipo. Pero, poco a poco, se está recuperando. Orejo es un gato dulce y con ganas de vivir. Solo necesita un empujoncito para seguir adelante. Ayuda a Orejo con 1 euro al mes.